Ma bi xêr dî temaşivanê ma yê rûmetdarî. Dersa ma no hewte dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Rîbaver, moneylender, sîr, garlic, tedaker, oppressive, vernîyî, priority, vîr, memory. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bigurênê. Çekuya ma ya verêne rîbaver. Ma nîyadê. Rîbaverî keda komelî wenê. Îngilizkî: Moneylenders exploit society. Çekuya ma ya dideyîne sîr. Ma nîyadê. Sîrê pulurî seba weşî feydedar o. Îngilizkî: Pulur garlic is good for health. Çekuya ma ya hîrêyîne tedaker. Ma nîyadê. Rejîmê otokratîkî tedaker î. Îngilizkî: Autocratic regimes are oppressive. Çekuya ma ya çarînî vernîyî. Ma nîyadê. Sîyaset de ganî cinîyan rê her tim vernîyî bidîyo. Îngilizkî: Women should be always given priority in politics. Çekuya ma ya peyêne vîr. Ma nîyadê. Ziwan vîrê komelî kirişeno ver bi ameyoxî. Îngilizkî: Language carries the memory of a society into the future. Temaşevanê ma yê qedirberzî, bernameyê ma Çekubaz tîya de qedîya. Şima rê her tim serkewtiş û weşî wazena. Xatirê şima.